May mga kumpanyang kumpiyansa sa kapasidad kan mga empleyado sa ibong kan sa indang kaninan. Kung kaya sa ginibong jobs fair kan Department of Labor and Employment, Metro Naga Public Employment Services Office asin Persons with Disability Affairs Office, lampas 500 ang binuksang oportunidad para sa mga PWD. May report si Joel Solina. At Naganunyan. Saro ang 24 anyos na si Rosalinda Shah sa mga amay na nagpila para mag-apply ng trabaho sa ginibong PWD Jobs Fair ngunya na Miyerkules sa Robinson's Place, Naga. Sa pag-ulay kay Miss Rosalinda, sarong person with disability sa pagtarama bagong graduar sa kursong Business and Food Trade sa sarong State College sa syudad. Mawat niyang makalaog tulos ng trabaho kaya nauugma siya na igwaning siring na aktibidad para man mataanan ng oportunidad ang mga arog niyang PWD na makahanap asin makalaog ng trabaho, oras na makapasar, asin maipahiling man ang sa indang abilidad, kaaraman asin kakayahan para man makapaghanap buhay sa ibong kansa indang kakundian. Aminado man si Miss Rosalinda, niya na panahon na nakakatabang sa inda ang mga modernong teknolohiya asin SOCMED, karing maaraman tulos ang mga job openings na pwedeng purbaran na malaugan o ma-applyan. Alagad may mga experience man siyang nakamate ning pagkadismaya matapos dai makapasar hulikan sa iyang kakundian. Paano kahirap maghanap? Easy man lang daw po maghanap ng work sa kanila kasi meron na kayong nakikitang nagpo-post sa Facebook for job. Yes, na-experience niya man daang ma-failed dahil matanggap sa trabaho. Minsan nadi-disappoint man po daa siya. Pero ngayon, kumusta yung feeling? Now, happy po, satisfied, and sana matanggap daa siya ngayon. Sa pahayag ni Atty. PJ Barosa, Head Cam Pilao, pinasalamatan kay ni ang mga nakatuwang na mga opisina magpuon sa Dole, Metro Peso, Naga, asin ang Robinson's Place, Naga, maging ang mga employers and companies na nakisumaro sa PWD Jobs Fair para man ma-applyan ang sobra sa 500 na mga job openings. Pinag-increment naman kay ni ang mga PWD sa syudad ng Naga na di dapat na ikasupog ang kakundian na imbes ipahiling ini asing gibuhong inspirasyon dangan yaon ng lokal na gobyerno kan syudad ng Naga asin ang mga stakeholders sa padagos na pagtaon ng oportunidad asin pagsuporta sa mga PWD, parte kang inclusive asin pagtaon ng equitable opportunities na makakuha ng formal na employment nga ring mas mapaurog pa ang social inclusion asin matabangan ang mga nasa nasambit na sektor na magkaigwa ng pagkakakitaan o hanap buhay. Dapat maging inklusibo ang satuyang komunidad, dapat pantay-pantay asin maski po may kakundian, ibig sabihin na maasa na lang kita sa mga sa tong kapamilya. May kakayanan po kita. Igwa ng piloto na mayong kamot, bitis lang, di ba? Igwa ng buta na abogado. So, yung mga bagay na paano nangyari, buta nakapasa sa bar, di ba? May mga pagkakataon na po ngunyan, lalo na gamit ang teknolohiya para po maging bukas asin inklusibo ang satuyang sociedad. Yaon ang manlain na local companies araw kang Bicol Well-Served Corporation, Bigs Incorporated, Abot Lending Corporation, Caceres Prime Distribution Corporation, One Source General Solution Incorporated, asin ang Stance Sales and Distribution. Si Ma'am Joy Duarte kang Bigs, saro ang sa indang kumpanya sa nag-empleyo ng mga PWD, asin 18% kan sa indang mga personahes region-wide mga PWD. Nasa indang pinagsasalang na sa orientation asin training matapos na ma-hire asin padagos man sindang makuha ka mga ini o muna patunayan nitang mahigos asin mapagkakatiwalaan ang mga PWD sa indang trabaho. Target nila na dugangan pa ang numero kan mga empleyadong PWD. Although meron orientation, from the start is orientation muna, then training for 21 days. So, ang mga PWD po, ang dali matuto. Mandali nila matuto, kaya nakakatuwa kasi
hindi sila mahirap turuan. Kung ano ang tinuro mo from the first day, natatandaan nila. Yun talaga, kahit hindi mo bantayan, ang performance nila is talagang by heart ginagawa. Ang kagandahan doon, unang-una is syempre, natutulungan natin sila. Yun ang masarap na pakiramdam ng bawat isa, na natutulungan natin sila na maging yung confidence sa sarili. Kasi unang-una po, pag pumasok sila, as in, meron silang inferiority. So, once na nabigyan mo sila ng responsibility, it's a challenge sa kanila na talagang, tsaka mahal nila ang trabaho. Makikita mo talaga, halos 50% of production employee, halos 50%. So, andito po ako para madagdagan pa sila. Kung more than nga 50%, much better po. Mentras tanto, sinabi ni Councilor Ermel Bardemoro, Chairman kang Committee on PWD sa Sangguniang Panglungsod, sa maabot na July 27, magkakaigwan ng PWD Congress nga ring daw gunman ang mga opinyon, mga suwestyon asin iba pang proposal para man sa pagpapaurog asin mga bagong programa asin suporta para man sa mga PWD sa syudad basado sa 2020 PWD Code of Naga City. Gabos na subsector kang PWD para po pag-urulayan giraray itong PWD Code dahil ito po baga na ipasar 2020. So baka may mga kinakaipuhan ng revision or pag-amend, and at the same time kung ano pa itong mga pwedeng kadagdag duman na makakatabang sa mga persons with disability. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. At Nagangunyan. Ika ako, kita ang naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.